Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na. Yog koj tab tom nrhiav yuav life insurance tuav pov hwm rau koj, koj niam koj txiv los yog koj cov me nyuam, kuv yog Zoo Thoj yuav pab tau koj. Kuv muaj ntau hom company uas yuav txais txij li tus me nyuam yug 15 hnub mus txog cov muaj 89 xyoo, cov hluas cov laus, tsis muaj mob cov muaj mob, xws li ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj, xav yuav rau qhov tsis kuaj los tau, cov ho muaj mob loj xws li mob raum, muaj teeb meem plawv lim ntshav hloov raum, hlab plawv txhaws, mob stroke mob cancer, hlwb tsis zoo, mob tes taw vwm los kuv tseem muaj cov company txais tau koj. Kuv muaj license rau ntau lub state, muaj ntau hom plan term, universal thiab whole life. Cov policy uas koj twb yuav ntev los lawm es koj xav hloov bank account chaw nyob beneficiary, tswv tshiab, ntxiv me nyuam, tso thiab tshem npe tawm thiab pab koj claim, hu rau kuv, yuav pab khuaj dawb rau koj ntawm 651 278 0274. Nyob zoo na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tij laug Tsav Vaj yog ib tug kwv tij Hmoob nyob Minnesota, nws kuj yog ib tug txawj ua hniav thiab. Ces yog li ntawd nej leej twg ho xav tau ib tug hniav ob tug peb tug los yog ib lo hniav coj los mus luag thiab los tawb me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv los nej hu tau rau tus xov tooj 651 262 4963 na. Yawg Tsav Vaj ntawd nws hais rau kuv li no lawm, nws hais tias yog nej leej twg ho tuaj mus pem Minnesota muaj hauj lwm tseem ceeb nej tuaj nyob pem, nej ho xav tau ib tug hniav ob tug hniav tej no xwb los nej hu rau nws 651 262 4963 es nws yuav ua rau nej no na, tej zaum nws siv li ib ob xuab moos xwb no. Dhau li ntawd nws kuj tau ua cov hniav no ntau zaus lawm, ces yog hais tias nej leej twg tuaj rau pem nej ib txhia twb tuaj dua lawm los tib yam nkaus thiab, es nej hu xov tooj rau nws yog 651 262 4963 na. Nyob zoo na tsoom niam tsoom txiv thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws. Zoo siab peb rov qab los sib ntsib nyob rau hauv YouTube lub sij hawm no. Lub sij hawm peb sib ntsib no nws kuj tseem ceeb thiab, kuv hais rau nej hais tias lub vas thiv no mas hnub vas thib 16 ntawd ces npaj no President Trump lawv mus sib sau pem Canada, vas thib 17 nws rov qab los rau tim Washington DC, nws los ntsib nrog pab hu ua National Security Council zaum ib, lawv tham 90 nas this na. Lub 6 hli ntuj vas thib 18 nws ntsib nrog pab National Security Council zaum ob no tham 1 xuab moos thiab os. Ces npaj no nws piav li no na, lawv piav hais tias tam sim no mas nyob hauv teb chaws Iran no mas lawv tua cov chaw uas li kuv piav rau nej cuaj qhov mas muaj yim qhov mas Israel tua tas lawm na. Qhov number cuaj ntawd mas yog Iran mus ua ib lub xav tham thib ua pramanu nyob rau hauv ib lub roob, mas lub roob ntawd pov npoos saum lub hauv roob no mus rau hauv no mas nws mus txog 300 mev no, mas thiaj li cov roob pob zeb na, mus 300 mev, mas thiaj mus txog tos uas Iran puab xi mas rau Iran ua tsev rau hauv no na. Ces yog li ntawd no ces peb teb chaws Amelikas no mas peb ua tau ib lub npoos. Lub npoos no mas yeej yog ib lub bunker buster, yog nej hu ua li nej cov lus ua rog ces yog cov npoos caub kub puas yog no. Bunker buster no mas lub no mas nws hnyav 30 tun, 30 tun na. Cov lus 18 lub loj loj thauj tom kev tod ib lub yog ib ob tun no ces nws hnyav li 15 lub lus ntawd. Ces yog vim hais tias lub npoos 30 tun no ces leej twg thiaj tua tau no ces peb teb chaws Amelikas no peb muaj lub dav hlau hu ua B-2 bomber, zoo ib yam li tus dav es ya nruab ntug siab siab ntawd. Ces lub ntawd no ces qhov hais tias yuav tua tau xab tham thib ntawd no ces lub ntawd yog ya Missouri pem Amelikas no mus, los yog hais tias ya Diego Garcia nyob hauv thaj les India tuaj mus. Amelikas teb no mus ces deb lawm tab sis Diego Garcia rau tim Iran es 3000 mais no na. Ces yog vim li ntawd no ces nws toob kas cov dav hlau uas sam roj, tab sis tam sim no cov dav hlau ya nruab ntug es sam roj nyob rau ib cheeb tsam ntawm uas Iran thiab Israel ua rog yog 30 lub os. Amelikas cov nkoj ua rog es nyob rau thaj tsam tid yog yim lub lawm os. USS Nimitz tab tom hla los rau hauv thiab na, ces yog yuav los rau cuaj lub na, cov khab nab cov nkoj loj ua rog Amelikas muaj 11 lub na, to taub meej na, ok. Ces yog li no no ces cov tsov rog no nws tsis me, nws loj txog khaab no lawm na. Ces tam sim no mas qhov phem uas cov thab ham muab coj los xab nawm rau President Donald Trump nyob rau lub 6 hli ntuj vas thib 18 mas hais tias qhov phem uas peb tua mas yog li no ntag no na. Nco ntsoov hais tias xab tham thib ntawd nyob hauv ib lub qab roob lawm, 300 mev thiaj mus txog hauv. Ces yog kuv yog tus nais phoo thab ham kuv hais kom tua ces kuv hais tias tua peb lub na, tua peb lub rau tsib lub, ib lub twg no mas yuav tsum tua mus txog 100 mev mas lub ntawd tawg ces cov av ntawd phom lawm. Lub thib ob rov qab nkag lub qhov qub xwb mus 100 mev ces cov av ntawd phom lawm. Lub thib peb nkag mus lub qhov qub xwb thiab mus 300 mev rau qab ces tawg, lub thib plaub thib tsib ces lub bunker buster nkag rau hauv ces tawg tag nrho. Ces tam sim no President Trump yuav tus phem lawm na, kuv hais rau nej na, ces yog li ntawd nyob rau ntawm Trump tus phem ces lub 6 hli ntuj 18 ces Trump tau phem lawm ces Trump tawm los ces lawv nug tias thaum twg koj mam tua, Trump tias tsis paub, kuv yuav tua kuj tua, tsis tua kuj tsis tua, nej tsis muaj leej twg twv tau kuv. Miam qhov ntawd yeej yog na, es kuv muab tham me ntsis li no rau nej. Tab sis mas tam sim no ces tshuav qhov hais tias Trump xaj kom tua xwb, ces yog Trump kom tua no ces pem Missouri, ya Missouri mus ces kuv rule out lawm, kuv kav tias ya Diego Garcia tuaj mus na. Tab sis yog ya 3000 tawm mais ntawd no ces yuav tsum sam roj, thaum tua tag yuav tsum rov qab los sam roj ces kav tias los sam rau Indian Ocean ces mas los tsawv Diego Garcia puas yog? Es kuv muab tham me ntsis li no rau nej hais tias Trump twb hais tias Iran in a very bad position. Kuv los kuv yeej ntseeg li ntawd tib yam na. Ces qhov no ces qhov hais tias tua Iran mas Amelikas tua nej no no, thiab qhov tua no mas yog ib qho uas tua rau qhov tias lawv thaum lawv xaab lub ntawd mas lawv tsis ntseeg hais tias leej twg yuav muaj ib lub npom tua tau, tab sis tam sim no Amelikas ntseeg hais tias Amelikas muaj lub npom tua tau lawm no na. Ces npaj no kev txiav txim siab hais tias tua lub caij twg thaum twg thiab ya qhov twg mus no nyob rau ntawm Trump es Trump mam txiav txim. Es kuv hais rau nej hais tias yog vim li ntawd kuv thiaj hais tias lub au kaj no yog ib lub caij nyoog uas tseem ceeb kawg nkaus. Ces yog Trump txawm nej cov nyiam thiab cov tsis nyiam los yog no txiav txim siab ua kom lub roob ntawd pob, es kom mus txog ntua rau qhov uas lawv tua tau Iran lub khaub lim Ramanu hauv los yeej yog Trump yog tus txiav txim siab, tsis yog koj tsis yog kuv na. Sawv daws txawm nyiam nws thiab ntxub nws los yuav tau nab thwm nws qhov kev txiav txim siab, vim muaj cov neeg pov npav nws thiaj tau mus ua thiab zaum lub rooj ntawd os. Ces qhov no yog qhov hais rau Trump hais tias Trump muaj txhua yam nyob saum rooj lawm, tshuav kiag vib nas this txiav txim siab tua xwb no. Number ob, number ob no mas tham me ntsis li no na. Muaj ib phau uas nas xwm phim hu ua The Conversation no thiab tiag. No The Conversation no mas lawv sau mas lawv sau li no lauj, lawv sau hais tias sau phum pham txog Amelikas thiab Suav na mas lawv sau li no. Lawv sau hais tias China position, Suav qhov cuj dias na, China position itself no in a stable economy, ces Suav yeej ua rau ntiaj teb sawv daws paub tias yog Suav nyob rau lab dam stable economy, tsis muaj lag luam, tsis muaj teeb meem dab tsi. Ok, ces Suav yeej yog ib tug partner thiab nws muaj alternative uas txhais tau hais tias yeej muaj lag luam, Trump txawm tsis ua lag luam nrog nws los nws yeej ua tau lag luam mus rau lwm teb chaws. Cov no yog cov Suav cuj dias nyob rau lub 6 hli ntuj vas thib 18 na. Tab sis mas lawv kuj los tham ntxiv mas lawv hais tias, qhov no mas yog lawv qab ntawm xoom qab lub qhab thib ob tag los mus mas Amelikas thiab nws cov phooj ywg no mas los tsa tau ib co koom haum thiab xis ib co xam nyas lawv hu International agreement thiab cov institution no. Mas cov no mas coj los mus mas lawv los mus govern no mas yog lawv los govern attitude, lawv los khoj khoom lub mas laj nyab no na, ok. Mas yog li ntawd lawv los khoj khoom lub mas laj nyab lub attitude no mas lawv kuj ua kom uas txhais tau hais tias nws muaj mutual benefit rau lawv, rau qhov tias rau lawv cov teb chaws sab hnub poob li Amelikas thiab Amelikas cov phooj ywg, mas lub lag luam no kom lawv twv tau, lub uas xib thib mab nub los kom lawv muaj no, mas lawv muaj, mas number ib mas lawv yog neutral defense, neutral interest, neutral defense, number ob economy, mas kom neutral respect, lawv muaj lag luam muaj nyiaj tib si. Ces number peb lub xib thib mab nub, lub human right lawv muaj. Tab sis hnub no Suav los txeeb lawm na. Ces Suav president Suav cuv yees hais tias Suav tsis muaj teeb meem dab tsi li, cov no Suav ok tag nrho thiab no. Number peb no tham me ntsis txog rau ntawm Amelikas thiab Russia. Amelikas thiab Russia no mas Russia qhia rau Amelikas meej meej tseeb tseeb hais tias, yeah, uas nim no nws hais no, Russia tell the US not to strike Iran, tsis pub Amelikas tua Iran li uas Trump qhov phem ntawd, lawv qhov phem lawv muab rau Trump ntawd. Nws hais yog Amelikas tua kiag mas nws aj yuav muaj teeb meem no na, nws hais na, nws warning of nuclear, ces npaj no yuav muaj teeb meem loj txog lub pramanu no. Ces qhov ntawm no nws kuj muab hais li ntawd, tab sis mas dhau ntawd nws kuj los piav me ntsis hais tias, well, nyob rau ntawd yog hais tias Amelikas cia li tua Iran, ces yuav ua rau xab phaj nyob rau sab tas ves ob kas no tsis tiaj tus, yuav muaj tsov muaj rog loj zuj zus ntxiv. Cov no yog Russia ib co nom tswv hais na. Mas Russia li mas Russia hais li no, Russia yeej yog phooj ywg zoo nrog rau fais Israel thiab Amelikas thiab uas Iran tib si, tab sis mas Russia tsis pom zoo no rau Amelikas tua Iran no. Number plaub, number plaub no mas tham me ntsis txog Amelikas thiab Ukraine. Amelikas thiab Ukraine no mas tham li no na, Ukraine tuaj rau tim uas Amelikas tuaj sib tham pem Canada ntsis xya npaj yuav ntsib Trump thiab yuav thov kev pab, tab sis mas President Trump tawm ua ntej Ukraine tus Zelensky tau ntsib, ces txhais tau hais tias tsis ntsib na. Tiam sis mas Ukraine tuaj zaum no mas yeej yog xav tuaj mus thov cov coj luaj hu ua Patriot missile, uas yog cov made in Alabama no na, hais tias khoom tib co coj luaj ntawd tab sis yog cov ua nyob lwm qhov chaw mas lawv tua tsis meej pem thiab tsis ncaj npaum li cov ua nyob rau nram Alabama mus no lauj. Ces yog li ntawd nws kuj txhais tau hais tias President Trump tsis nyob lawm, ces nws kuj thov tsis tau tej no, tab sis nws kuj muab cov lus no qhia tawm rau lawv thiab, es kom peb cov neeg ua cov Patriot missile nyob rau nram Alabama los kom nquag thiab kub siab. Nej cov hais li ntawd ces Ukraine nij nyoom siv na, nyiam siv heev no mas. Number tsib no tham me ntsis txog rau ntawm Amelikas thiab Israel. Amelikas thiab Israel no mas Trump hais li no na, Trump say he gave Iran no na an ultimatum. Okay. Ces npaj no as the US prepare to evacuate its citizen no na from Israel. Ces npaj no Trump, President Trump yeej muab ultimatum rau uas Iran lawm os. Thawj zaug kuv tham ua ntej zaum no mas President Trump hais tias kom Iran surrender. Ces yawg Ayatollah hais tias, ub, peb tsis khaws nyoos leej twg yog hais lus li koj, peb cia li nyoos lawm no na. Ces nws teb rov qab li no. Nqe ob zaum tag no mas Trump hais tias kom cov neeg nyob rau hauv uas Tehran mas kom evacuate, ces nej pom tsheb khiav ntau kawg nkaus tawm hauv. Los txog rau hnub no, ces Trump kuj muab ultimatum, Trump muab ultimatum rau Iran dua thiab, kom nyoos ces nyoos, tsis nyoos ces tua lawm os. Ces number ob, Trump kuj tau los mus qhia kom hais kom thauj peb cov neeg Amelikas nyob hauv Israel tawm. Vim hais tias Iran hais li no ne, Iran hais tias yog nim no Amelikas thiab Askiv cov teb chaws sab hnub poob pab Israel txais lawv cov coj luaj xwb na, ces Iran yuav tua lawv cov xav tham thib cov tub rog nyob rau thaj tsam tid. Ces qhov hais tias Trump tshem peb cov pej xeem Amelikas tawm tim Israel los mus mas, lub sij hawm kuv tham lus rau nej no peb Amelikas muaj 40,000 tus tub rog nyob ze rau thaj tsam tid tag nrho, uas yog nyob ze rau qhov Iran cov coj luaj raug tau tag nrho na. Ces yog li ntawd no ces President Trump txawm muab ultimatum rau Iran thiab muab peb cov pej xeem tshem los yeej tseem tshuav cov lawv tua tau na. Kuv tham li ntawd. Ces npaj no xub thaib no ces los txog rau nqe uas lawv sau mas lawv sau hais tias President Trump is considering possible ordering a US strike no na against Iran's. Ces tam sim no ces ze kiag rau qhov hais tias President Trump no lawv muaj phem nws approve tas os, tshuav qhov nws xaj dav hlau tua nkaus xwb. Ces dav hlau tua ces yuav siv cov B-2 bomber na. Ces cov B-2 bomber no yuav ya pab mas li 3,000 tawm mais thiaj mus txog. Ces lub npoos uas yuav tua ntawd mas hu ua G57 no nws hnyav 30 tuj na. Ces yog li ntawd kuv muab tham li no rau nej es peb mam ntsia saib mus li cas. Number rau no tham me ntsis Amelikas thiab Canada, hais txog ntawm Amelikas thiab Canada no ces kuj tham me ntsis hais tias US Canada deal no mas nws hais tias lawv kuj muaj qhov prospect uas muaj hope thiab hais tias li cas los yuav tsum muaj deal phais nais 30 hnub. Tab sis mas zoo nkaus li cov deal no ab yuav pab tsis tau xes thas kis Canada rau qhov lub inflation. Txhais tau hais tias lub uas khoom noj kim, roj kim, nqi vaj nqi tsev kim, nqi fais fab kim, peb cov nyiaj fawj no na. Ces yog li ntawd txawm hais tias txo cov se uas txawv teb chaws los mus los yuav pab tsis tau no na. Ces peb mam ntsia saib Canada mas Canada tus thab nab qha huam nab hauv thab nab qha no, tus governor hauv lub bank na, mas yog tus los tw cov no ua ntej li no. Number xya no piav me ntsis txog Amelikas thiab Mexico. Amelikas thiab Mexico no ces tsam no Texas thiab uas President Trump lawv mas tsis paub hais tias Zab dag tsov los tsov dag Zab na. Trump yuav xov laj kab nram uas qab teb Amelikas no no ces Texas nqus ceg dev ntxhias xov thiab no. Tab sis mas txij hnub Trump ua zaum Trump ib ntawd los txog rau Trump ob zaum no ntawd, ces lub lav Texas xov cov laj kab puab rau ciam teb Mexico tau pab mas 10 mais, 10 mais pab mas li 14 15 lab kilomev ntawd. Ces los txog rau lub sij hawm kuv tham lus rau nej no ces Governor Abbott twb muab cov xa nyas xis tua tsis muab nyiaj mus rau lawv them thiab lawv yuav cov hlau coj los xov tus ciam teb Texas puab Mexico ntawd lawm no na. Ces npaj no, lub no mas tsis paub hais tias yog Trump cia siab rau Texas pab xov ces pab Trump tu siab hnub no Texas dag Trump lawm. Number yim no tham me ntsis txog rau Amelikas thiab Iran. Amelikas thiab Iran no ces President Trump tau hais li no na. President Trump say, tam sim no na, mas nws hais no, nws tias the Iranian have reached out to President Trump, ces cov Iran tau hu xov tooj nrog Trump tham, and told him that they want to talk, ces tam sim no Iran xav nrog Trump tham. Tab sis President Trump teb hais tias, oh, it's very, very late, hais tias lig heev lawm lauj no. Nws hais na, ces npaj no nws very late to talk, tam sim no lig heev rau peb sib tham lawm, nws hais na. There's a big difference, lawv tias yog ua cas ces nws tias there's different, big difference between now and last week. Nws tias yog peb tham lub vas thiv tas no nej tham li peb tham ntawd mas zoo dua, tab sis lub vas thiv tas no nej cancel peb ne, Ces nej tsis kam xees cov xam nyas kuv muab thiab ne, ces tsam no tsis nrog nej tham lawm na. Ces Amelikas tsis tham nrog Iran lawm os. Ces tsuas muaj qhov hais tias Trump xaj dav hlau tua Iran lub chaw zais plas mas nus ntawd nkaus lawm xwb na. Yog hais tias tua lub ntawd tag ces tua Ali Khamenei ces tas na. Kuv hais rau nej na, tsuas muaj ob qho no ntxiv rau Trump ua xwb na. Trump twb tua lwm tus neeg mas Trump tsis tseg Ali Khamenei li os, kuv qhia rau nej os. Thiab qhov npa ham no tsis yog qhov npa ham uas nim no 10 xyoo los yog 20 xyoo no. Qhov npa ham no npa ham 1979, Trump yeej paub ntsoov pom ntsoov lawv ua li no los txog rau hnub no cov npa ham no ntev npaum cas Trump paub zoo npaum ntawd. Ces Trump yeej yuav tsis tseg Iran tshwj xeeb las xab kas no nyob thiab tshwj xeeb qhov Iran muaj roj ntawd na. Number 9, number 9 no mas nws hais no, nws hais tias lub uas ntsis tham txog pab ntsis xya na mas lawv hais tias after Trump left the G7 no, ces President Trump tawm pem Canada los mus ntawd ces G7 lawv yeej sib tham los txog rau hnub no lawv yeej muaj reach agreement rau ntau cov key issue nyob hauv ntiaj teb no. Tab sis lawv ua tsis tau mas yog lawv tsis kam los mus ua qhov press conference tawm hais tias lawv ua li cas li cas no na. Vim hais tias Trump khiav los lawm ces lawv sib tham phuam phas lub tsov rog Russia, Ukraine, Israel, Iran ces lawv tej lag luam tej no, ces lawv thiaj li tsis muaj qhov press conference no. Ces xyoo 2025 no ces cov uas lav thab mus tris kas xoos poob kas pas thej nyob hauv cov teb chaws ntsis xya tuaj tham Canada tag ces xab lub tsis muaj uas press conference na thiab tsis muaj statement na. Number 10 no tham me ntsis hais txog ntawm Amelikas, Israel thiab Iran lawv ua rog los es ua li cas rau peb cov roj sam tsheb no na. Mas nej paub tias ua ntej yuav ua rog no President Trump twb mus rau tim Saudi Arabia ces MBS twb yeej niaj hnub pump roj coj los phwaj rau peb lawm os. Ces yog li no ces lawv hais tias oil price fell more than 1%, ces txhais hais tias tiag tiag roj yuav tsum nce tab sis mas roj muaj ntau tom tab laj ces roj kuj nqis pas mas 1% no na. Ces President Trump hais tias Iran mas thiab lawv cov no mas los mus sib tua li no mas lawv yeej yog xav kom roj nce nqis kawg nkaus. Tab sis tiam tshiab no ces lawv kuj ua tau keb tau cov npa ham ces roj kuj tsis nce no na. Ces tshwj xeeb yog lub crude oil ces nws tsis nce no. Es kuv muab tham me ntsis li ntawd rau nej os. Number 11 no piav me ntsis txog rau ntawm npaum li xav uas Nyij Pooj tuaj yuav Amelikas US Steel lawm. Ces qhov no ces tam sim no poob kiag los txog ntua rau final lais qhov agreement, ces yog li ntawd nej saib nyob rau hauv tab laj hoj tim New York Stock Exchange ces tsis muaj US Steel nyob rau hauv lawm na. Kaj ntug tag kis mus ces nej yuav pom list as a Nippon Steel lawm, ces yog Nyij Pooj li lawm na. Ces npaj no qhov nqi lawv yuav tseem yog 14.1 billion. President Trump yog tus ok, Joe Biden tsis kam muag na. Tab sis President Trump muab muag rau rau qhov hais tias Nyij Pooj yog Amelikas tus partner no na. Es kuv tham li no rau peb nyob rau ntawm xov xwm thiab xwm txheej Amelikas nyob rau hnub no na. Es nej ho sib cog soj qab mus seb cov xov xwm no ho yuav mus li cas, lub sij hawm twg Trump thiaj li tua tim Iran no. Kuv yog Dr. Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na.